Hola chicos. Hoy les enseñaré cómo conseguir efectos de sonido. Bueno. Si no entienden comenten y si hay muchos que no entiende hago la parte 2. Bueno. Lo que más debemos configurar es, le damos a la bola flotante de X-Recorder. Luego vamos a las herramientas, luego vamos a ajustes de audio. Bueno. Sí o sí deben darle en el audio interno para que se escuche solo su celular XD, lo siento si son de PC. Ahora van al link de la descripción. Lo que tienen que hacer es despausar el video luego que el X-Recorder grabe todo. Una vez que tengamos hecha vamos a Video Maker. Le dan a Music. Luego a Mi Música, luego a Extraer Audio, luego Extraer Audio y tendrán los vídeos. Si están en reciente vayan a X-Recorder. Luego le dan al video del efecto de sonido. Luego lo recortan. Y le dan a utilizar. Y listo, para tenerlo por siempre deben ir al efecto de sonido y luego le dan al corazón. Y lo tendrán en favoritos.